сире сайдыхтах, онна федеральный булас болгомта урухтах тен. Мордовияга бүтүн Россиядагы багылыктар форумнаргар Владимир Владимирович Путин бейхатан турар. Ол чечитинен беги нехлекпит балысханлык сайынна. Саңа школа, детсад, саңа технологиянын үлелер кателінай, асфальт сол, тротуар, Элбэх квартиралах джебит иннегер оға бұл аққата. Бұ барыта федеральны үбінен тұтылынны. Конституция ден бұ бігігі біге ақылап бұд. Ән онны мен олық бұд, үтчап бұд кескелі, өбіге біт өйді білі. Бігігі ил дархамытығар әрін яқтақ бұд, итаға яқтақ бұд. Бігігіні өйір, өйдір, бұл аспытын қытары бірге болуқтақ бұд. Оның болары тұрар бұй барға. Әйгені барғытын тұтыс бұтынан кәлін сөптөқ бұхарыны ұлыны қайынген ұңырабын.